Third Pading Jim, go, go, go! Yes, salamat tabi pa di. Yang kita ngunyan digdi sa Apaw sa barangay Kabangan sa Banuan kan Kamalig. May pagtiripon ngunyan so Albay Farmers Farm Tourism Operators Association. Pinapamayuhan ni dating Mayor Constantino Domingo Herbie Aguas. Yan. Aram niya to tabi pa di kung ano pagtiripon manungod sa ang tiripon ni Dangunyan na pagkaaga digdi sa Kabangan sa Kamalig. Sir, good morning. Sa ibong nalinya po si Pio sa angkor sa DCGP. Good morning, Idol, and good morning sa mga listeners mo po. Opo, good morning tabi, Sir Mayor, Kong, and sumasunod. The best ka talaga. Mayor tabi, farm tourism, anong huroron po dyan nindo? Over? Well, actually ngunyan, ma-update kami kang may mga kaming mga piglalakaw ng mga number 1 degree so papeles kang farm operators kang Albay na kaya naman ikuha na kami personality halos magayon ta very madali na so mga papel me na para maging taro talagang entity na legal na grupo dito sa Albay. And secondly, may mga project kami pigagibo sa mga lambang miyembro, may mga seminar kami manungod kung iba-iba, may mga about mga composting, mga about sa turismo, may about sa hog racing, about sa livestock racing, mga organic. Tapos na involved sa pag-agrikultura, di kasabayan may kibit na turismo. Kaya mas magayan ang kombinasyon sa inyong grupong ta. Ako lang tayo niyang usong ngunyan na may pandemya kita, dahil manakakalakaw-lakaw ang iba sa mga mall. Digdi sa mga farms sila nakakabisita. At the same time, nakakaukod pa, nadadagdagan pa mga food production pa digdi sa Albay. Yan po. Opo, tabi, sir, ano so turning point nag-click as in nagbo-boom ngunyan ang farm tourism and kamo po Yes, as a group and ika personalmente igwa ka dyan sa Magayuno na Aguas Farm, how do you intend to sustain itabi, Congressman? Yes, actually, yun ang tama ka. Even before na wala to pandemic, wala ining COVID-19, yaon lang bagay na farm and ako man nag-exist na mga farm dito sa Albay. Kunyan, mas tatawang break actually sa mga farm owners because of this. Nagkakaparansin, sabi nga, nausuban pati sa mga plantita. And sa ngunyan, how we will sustain this, if we have a team na magtatarabangan, we don't have to compete, we have to complement each other. Sabi ko nga ang mga tourist lalo, especially ngunyan, wala man kitang mga tourists coming from other countries or labig na lugar. Ngunyan, we have all local tourists. And these local tourists, they man nan madyan sa ng lugar. Alangan man puro sa Aguas Farm yan. Yaon sa Farm Plate, yaon sa Habit Hill, yaon sa 76 Farm. Kadakol po na mga farm na dahil lang po minsan ang iba na araman pa. Kaya, ngunyan, if how we sustain na para mag-income sa iba, we are helping each other. Promotion, marketing, and may support group. Pati sa mga pag-gibo kang mga papers ninda, so pag-accredit ninda sa DOT, pag-accredit ninda sa kung ano pang ahensya na kay Puantan sa indang farm, ikatabangan ni Tari, Idol. Ay, opo. Ano po tabi, sir, ang nahilido Mayor tabi ano ang na-identify nindo within the group na parang stumbling block na gusto nindong ma-overcome tabi sa arugan aspeto? Over. Well, ang pinaka-challenge mo yan, na sabi ang pag-limit sa mga guests, pag-limit sa may mga age limit, mga arugan, yan ang challenge sa muyang yan. And how we will deal with that, ayan, kumbaga to discipline ng grupo. Kaya yan ang samuyang challenge. And at the same time, ang samuyang piga-pupuntirya ng God, talaga paano masustain na kami po farm tourism. Baka walang po puro kami puro sa napalamuti na magayon sa napagilingom. Pero at the same time, we're helping the community also with this farming and food production. And sana tiga lakaw ning tiga tubag na problema
sana nga ni man gabos man sa moyang mga client, sa moyang mga guests, sana minsan nasabutan man ninda kung minsan medyo mahigpit kami. Siyempre para man sa kanilang welfare, at the same time sa mga tao man sa farm. Kaya doon nga dapat teamwork eh. Kaya this is the new normal. I think we have to adapt with all the protocols na kaipuhan po na sundon. Kaya yun ang mga bit na mga tigaturumdok ni para maayos po talaga ini farm tourism. Opo. At tabi, Mayor, sir, how would you encourage the public na ipatronize ining farm tourism, lalo na arog dyan sa Aguas Farm where sweet and unforgettable memories happens. And what happens there stays I there. love that tagline, sabi Idol. Pwedeng yung pang-advertisement ko na yan sa mga maabot na panahon. Well, one thing for sure kasi, COVID is here and day and mahal na tomorrow or next month, I think it would take another year or hopefully not. Pero sabi ko nga ni, ang mga nagirelibot mo yan sa tuya, nagbubuhay kang ekonomiya, puro local. So yan puro mga local tourists. Kaya how will you encourage, please, ang sa tuya pong mga lugar dito sa Albay, mga magayunon. Kaya please visit them and kung napapasyalan man nindo, kindly tell your friends and kindly make some also suggestions kung paano pa ma-improve ang mga farm. Tapos kung sana po sa Aguas Farm, I would encourage you to visit all the farms in Albay. Actually, sooner or later we will be making a map kada farm po dito sa Albay. Opo. Magkakigok yung map sa luwas. Nayaon dyan so drawing kang gabos pong map ay gabos na farm kang Albay. Yes. Kadawa dito niya sa 3rd district kadakol na farm. Sa 2nd district yaol man dyan. So, alagyaw ka niya sa Kamalig, yaol ni Sir Edmiro, na sikat-sikat naman po na farm. Kaya ang midigdi, sana ang mga local should support local also. Yun po. Ayun na po. Sige tabi, Mayor RB, salamat din maray, good luck and more power, keep safe tabi. Thank you so much, Idol, and see you soon sa farm. Opo, Thank sige you. po. Thank you so much sa yan tabi si Mayor Herbie Aguas. Digdi sa Laucan na Apaw. Okay, so antabayan ang tanalang initabi pa din. Iyo. Doon na matapos mo niya na pagkaga kan mga development digdi sa meriting nene kan mga membros kan Albay Farm Tourism Operators Association digdi sa probinsya ni Albay. With Mayor Herbie Aguas, Jimmy Nasan, go. Magdumang ka sa Aguas Farm ta gulping memorias na yari duman. Siring sa imo, mararumduman ko ikapirme. Yung mga ano rin dyan pa de. Sige. Ayos, Sige. mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumparing Jim with the former mayor